Oke guys, selamat datang di channel saya. Ini adalah video pertama saya. Nah, di sini saya mau unboxing RAM Kingston Furidis 32 GB, yang mana RAM ini baru saja saya beli di Shopee dengan harga 1.480.000-an. Jadi nggak usah lama-lama, kita langsung unboxing aja, oke? Nah, ini adalah RAM yang sudah tadi kita unboxing. Di sini saya ngambil yang kapasitas 32 GB, 2 kali 16 GB. Untuk DDR4 yang mana speednya tuh 3600 MHz CL18. Jadi nantinya tuh RAM ini akan saya pakai untuk menggantikan RAM lama saya yang mana masih punya kapasitas 8 GB. Tentunya untuk di tahun 2025 ini sangat kurang ya untuk kapasitas segitu. Apalagi kedepannya saya juga berencana untuk upgrade prosesor. Jadi kita coba langsung buka aja segelnya. Dari desainnya saya suka, keren. Apalagi saya tidak suka RGB-an, jadi saya ngambil yang non RGB. Nah, dari bobotnya sendiri RAM ini cukup berat dengan build kualitas yang sangat bagus dan kokoh. Tentunya di harga segini sangat worth it ya. Oke, nanti kita coba pasang di PC lama saya. Oke, kita akan langsung pasang aja. Nah, ini RAM yang tadi sudah kita pasang sudah terbaca. Di sini prosesor speednya 3600 MHz dan total memorinya 32 GB. 2 kali 16 untuk kecepatan defaultnya sendiri di sini 2400. Jadi kita ubah ke 3200 secara manual, dan berhubung di sini saya masih pakai
motherboard A320M. Jadi untuk maksimalnya kita hanya bisa di 3200 MHz. Setelah kita setting, langsung coba kita save. Terus yes. Mana? Yes. Oke, ini kecepatannya sudah berhasil ya, sudah berubah ke 3200 MHz. Jadi kita langsung restart aja. Kita masuk ke Windows. Nah, sekarang kita udah masuk ke Windows. Jadi kita langsung aja cek di aplikasi CPU-Z. Nah, untuk prosesornya di sini saya memakai AMD Ryzen 3 3200G tanpa PGA card tambahan ya. Terus untuk memorinya kita udah terbaca DDR4 32 GB. Terus sekarang kita coba cek di Task Manager apakah ada perubahan. Nah, oke. Jadi sekedar informasi, sebelum saya ganti untuk memori yang ada di sini tuh selalu di angka 70%-an. Nah, untuk sekarang penurunannya itu sangat-sangat jauh di angka 13%. Tentu untuk kapasitas memori di tahun 2025 ini untuk 32 GB sangat-sangat worth it ya, dan cukup aman ke depannya. Jadi untuk video kali ini cukup sampai di sini. Mungkin jika kalian tertarik untuk informasi selanjutnya akan saya upload di next video. Jadi jangan lupa untuk subscribe channel ini dan terima kasih.